Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 macór 4 tarík, 2019. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé ICJ mazé moddima goijjé dé híyanolla kaiye ókkolor boro support. Cék Hasina sáhiba Bangladecór Netherlandor razare kiccú hotá hoiyé. Amerikar naingankari wenji Aung San Suu Kyi r uore boro acá goijjé. Tóile ICJ mazé tará sói goijjé dé, ziyán dase moddima goijjé, moddima yían, yían moddima duniyar akéri court. Yar baade ar court nái, yían duniyar akéri court dé talla. Tóile yíanor mazé moddima óiye dé yíanolla. Aijja korib 10 bosór, 20 bosór fán kaiye ókkole militerir tole ek házar duk fai duk fai táikke, hítara dase honó duniyait doroza no raké baijjaiyé dé. Borma sorkarolla adde militerilla moddima goríbolla zaga no fade. Militerilla zaga no fade. Héçe moddima goríbolla boro thiañó bicí zorurot lage, moddima goríbolla bóliyore supporto bicí zorurot lage. Moddima goríbolla bóliyore dase hamó moddimar antaza ówa fore. Tin sair dóilla hotá. Tóile añárattu Allaye diyé dé thiañó, hamó, manúico bekkún añárattu asé dé Allar mazé, añárar nosife zeddúr sáñt diyé añára eddur gorí zai farir Allar mazé gorábar. Tóile kaiye hoódde hítarattú na fucáre dahottú asé, na zonogonore dahottú asé, na taráre honikiyé support gorér, na taráre support goríle honikiyé honó dahottú duwa fucá, honó ukilore 500 thiañ di faribó dé endilla taráttu kiccú ekkán endilla sóuliyot asé. Ín kessú nái dé étalla foicá yó lage. Moddima baite foicáró zorurot asé. Foicá no tákile moddima bai no fare. Bicí foicár zorurot. Zettór mamalar héttór foicá lage. Tóile aziya tará salic kaiye ókkolor salic añcthuwá fathíye hoódde ki Bormalla moddima goijjé dé yían, añára boóut deriyór goittó saidde, gorí no faridde, lekin Bormalla moddima óiye dé, ódde yíanor mazé añára bicí kúci, añárattú yó ki gorá forer hoódde yíanor mazé modot codot, yíanolla bóliyore añára yó redi así. Gelde háfta giyói dé híbar mazé Aung San Suu Kyi re duwai tuille dé éçe, tóile héçe kiyé duwai tuler, toré keén zintú aiccós héçe duñra di farir en hoi kúciye, ar kiyé hoódde ki añár deccán no buzí no sinti, hoódde decór mazé tui nuksanot fori zaiba goi, toré akéri gaa duwaiddi, héçe gilé tui aái faribi dé yíanbor biccác nái en hoiyó, ó dase héinla uggúa tuler, kiyá dui faáti tin faáti óiye duwa. ICJ mazé, ICC ola, ICJ olaire dakedde, welcome, welcome hoi no faredde moiggáiye, welcome to IKK, welcome to IKK en hoi hoiyore garittú lami ezzon háillaga dase sendabra goijjé dé dehór lal board loiyore. Lal, mani signboard ekkán loi, muúntu ekkán, fiçottú ekkán bañdí, ICJ olare, ICC olare welcome goredde. Tóile manúic ín decór bútore asé dé none? Welcome goredde manúic ín decór bútore asé. Toi tará no sár ín. Zedún lana kaiyappú ókkol asé, zaráre nuksan gorér, hítara no sár, hítara ódode ki hoódde, taráre bañdó, ítararé bañdíle añár decór mazé sóiyi dhimokresi aibó, sóiyi insán basi fare dé hálot endilla aibó, en hoódde. Tóile e hálotor uore ítarattú yó kissú manúic fathi ola ókkol Bormar fokké tabbé ziín asé, híin kúci. Tóile zará néki sóiyi koumolla edde decólla ham gorér, tará hoódde ki gom óiye, añára yó guñça sáñt diyum. Híba ítararé dóre ódde, bañdó ódde, fiçe ódde, tarálla bóli kanun goró ódde, taráre moddima dase goró ódde, yíanor mazé añára yó fura sáñt di zaiyum, thoken gorí zaiyum, en hoódde. Tóile ítara support mozin, tará nize goríballa, taráttu héinla kessú nái. Foóila cúror mazé thoken goijjé hone Moge, goríleyó no goríleyó, taráttu hámaha gorá foredde. Taráttu honómikká ekkán rasta héndilla ar nái, fúrai giyói ítarar rasta. Honómikká rasta nái. Toi tará moddima añárar gánor cíñor uddúa ítara Mog ókkol. Añárar gánor cíñor Mog ókkol. Moge Bormáre dhaki aníyoré añáráre mari, cáçai, maijjé, zulúm goijjé, zená goijjé, zeto dóilla goijjé, rep goijjé, hoódde bolazuri goijjé, adamabazi goijjé, iín beggún Moge Bormáre dhaki aníyoré goráiye dé. Tétolla moddima cíyor uddá tará. E foijjonto zeduggún fath, añárar Ruáingga fath murá bútore báñgi giyói dé asé. Iín bekkún Mogor duara báñga óiye dé. Musolmanor duara no, nizeré nize mariyóre báñgi dé hotókkonot, hétókkonor mazé báñgi dé. Zetókkonor mazé Bormáye fathi uggúa tulí diyé kélai kélai, yazen Mogoré tuillé. Yazen Mogoré tuillé. Bormáye fathi uggúa tulí diyé kélai kélaiyóre, toi untí Ruáinggare osíbo, Ruáinggare murát goilto nodibó, Ruáinggare tá modot dito nodibó, akérottí modot dibo de hone Mog bagi híbaye. Modot dibo de íba hone Mog bagi zibáye, ibá de asé Bormáye banaiyóre di feçáiye, híbaye modot dibo de. Híbare Bormáye banaiyóre di feçáiye de, tolla híbaye éilla éilla gorí gorí ere aste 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 1 bosór, 1.5 bosór, 2 mac, 1 mac, héilla 6 mac héngorí gorí ere Ruáinggare uzu asté asté bid dibo, uitarár loi de asé Bormár loi maramari goríbo, héng goríbo. Héng goitté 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 Ruáinggare sairó dahottí bon goríyoré baden Mog bagir fathi zibá táke híbaye modot de. Giyói de fathi zedún asé, bicí issá endilla óiyoré báñgi giyói de. Akérottí modot hone de de, héçe zibá asé híbaye modot de de. Bormá sorkare zibá di feçáiye, híbaye modot de. Híbaye modot di bútore gúli, hándai beggún sek gorí ki asé ki nái saiyóre, baade hól hoilla goríyoré, mouka loiyóre hoijja bazai di, tarár nizor bútore, nizor bútore hoijja bazai di, koume koume, baade íba cúçi asté gorí zagói né, itarare nizor, taragín tarare mara diyóre, nizorgín nize mariyóre otometik fana ói zagói. Asté gorí hoddin baade fathi ubáiyo añzi zagói. Bormáye mariyóre añza félai, fán gorí murá uzu mari, murá uzu bonduk mari bec gorí, híbaó nizorgá nize háñzi zagói, góli zagói, íbar gá íba. Lekin otodin fán nogóle, zetodin bóla Ruáingga fath uçé de íbare fana gorí nofaré, hétodin fán nogóle. Híba ódode Bormáre mari, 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 házon moriyó, mariyó, éilla táai zagói. Ruáinggare báñgi di faille baade íba otometik bori zagói de. Ebar uáiyo ódode héndilla tojorup, same to same ekí dóilla ya. Same to same, ebar uáiyo héndilla ekí dóilla dahá zar torika. Toi baki nizor koum, nize, nizor Ruáingga thaimot bekkún, ze ziyót asó, Mogottú basi táikko dhoóñr biyaram ibá óilde. Mog biyaram ibá óilde dhoóñr biyaram. Tóile yar baade Bangladecór Cék Hasina saiba, Nedarlenor zibá Ingilic óuk, híbare de asé, diyan ekkán sual goijjé, toré eçe Onsengyani aibó, Onsengyani aile Ruáinggar babote gom gorí saf diyóre hotá hobi kiyólla, Ruáingga hodún añár decót mazé korib 10 lak foijjonto manúic aiyóre tíyai diyé. Añár decór manúic, añár decór zonogon, ítarallá bóliyoré hána fina, sola fira bicí tonkis. Bicí tonkis. Mani sarí mikkáttú taráre añáráttu sóola foré de hétolla, toi gom goríyoré, Onsengyani zodi aiyé, e hotá enekká gom gorí tulí dóris. Honnán ziyán Ruáingga loi zaibar hotá. Kiyá mamala héçe solibó de Ruáingga loi zaibar ín no. Ruáingga loi zaibó de ín solibó de no. Ruáinggare maijjós, zulum, adamabazi, hóraf kam goijjós de, duniyair mazé nosol barito no dos, nosol hótom goijjós, hótomor karwai goijjós, ín goijjós de híinor juab saibó de. Héçe Ruáingga no loi zai híinor, loi za de no loi zai híinor, thaim aibó de fore. Hétolla bóliyoré Cék Hasina Bangladecór zibá raza asé, íbaye Nedarlenor Ingilic óuk zibá asé, íbare de asé cúndor gorí, bicí mozbut gorí buzáiye, tor decór mazé Onsengyani aile e mamala enekká tui cúndor gorí tulí dóribi. Ziyáte, ziyánor zoriya Ruáinggagín nizor man somman, izzot somman loiyóre decór mazé zaigói fare. Lekin yar bútore hokkán ham gorór hoódde, ham inor mazé fúna zadde, zar zar górot taré taré dibo, zar zar bíçat taré taré dibo, zar zar zagar mazé taré taré ferot dibo. Héng hoiyóre héndilla ekkán ciz de asé Bormar torfottí fúna aiyér. Lekin zar zargín taré taré dile honó ham noór. Añáráre hailla fítin ó duñraibó. Zar zargín taré taré dile ham noór, añáráre hailla fítin ó duñraibó. Toi híyanolla bóliyoré añára ki goríyum? Añára fóñti zaibar cómot mazé duñrai nofaré de héndilla ekkán ciz añára átot loi roiyum. Duñrai nofaré de héndilla ciz. Añárálla sira kanun ói nofaribó. Añára ziyán magiyum, maniyum, dóriyum, hoiyum, yían taráttu fúna foribó de. Tóile hétolla bóliyoré héndilla ciz ekkán añára ekkuwar átot loi zai no fari, zai faribán, ziyán Rohingyar thair onsa. Rohingyar naingensa no, naingensa hoóde íte zobinor hók no fa. Íte ene decóitta káth fa de íte zobinor hók no fa. Bana thair onsa ze asé íte ezzone ba zobinor hók fa de. Íte yó decór orijinal manúic de. Naingensa hoóde íte zobinor hók no fa. Íte ene mani aiyóre tái fare de. Íte hók zotai no fare. Íte yó de bákor bútore asé. Eçé NVC card foijjonto, NVC card olar de honó ham nai. NID, NVC inor honó ham nai. Yar uore asé de naingensa, naingensa, naingen purusa, naingen krasa, iín asé diya. Tóile cis iínoré, iíne zobinor bák no fa. Étalla Rohingya thair onsa zetokkón no fo, etokkón tuáñra zar zar zagat tete zaiyóre yó faida nai, zar zar zobin tete loiyóre yó faida nai, háilla bine fitino duñraibó dóde. Fitino mara cúru goríbou dóde. Hétolla añára yó ekkán tolem gorí fari de héndilla, añára yó ekkán age zai fari de, añárattú yó uggúa MP ó de, añárattú yó uggúa añárálla sual goróinna táa de, héndilla héndilla ham iín ziín asé, iín ekkuare lorone morone fúain añára ebbar loijjí moijjí. Te arekbar loriyóre arekbar no moriyum, ebaror mazé zaiyum de, ebaror mazé táikkun de, ibá mozbuti táka, ebaror mazé tui loribi de. Fottí bar bar aññí loijjí de, ebaror mazé zottót aññí mozbuti zaiyóre tíaiyum boi, ebaror mazé tui loribi de. Aññí ar no loijjúm. Héinla goríyoré zar zar bíça, zar zar górot tete zai faille zon, zai no faille héddur mazé boiyón. Ziyót asé yíanot tákon ó behétor bicí. Amerikar naingenkáre wenji Mike Pompeo hoódde, te hoódde, Aung San Suu Kyi-r uore boro acá gorér. Kiyólla acá gorér, Aung San Suu Kyi de asé, decór military-re support no goríbo, decór ziín furana arana kanuni karwai ókkol asé, ziínor zulumor kanuni karwai ókkol, zulum ókkol asé, iínoré support no goríbo. Kiyólla, iínoré support goillé duniyaiye sai táibo, haré support goródde yían. Duniyaiye sai táibo de, étalla bóliyoré iínoré support no goríbo, support goríbo de, ódode ki, ziyán de asé hók asé. Aung San Suu Kyi-ye support goríbo de acá gorír, hone Amerikar naingenkáre wenji acá gorédde ki, ziyán hók asé, yíanoré support gottí. Lekin arekkán hodún bótai, military-re dui tuli, decóittare dui tuli, uitare dui tuli, ducmonoré dui tuli, híin tor cánor mazé no, híin tor duara no óibo. Acá gorí híin tui no goríbi. Kiyólla duniyar manúic agor dóil nái. Duniyar manúic yar dóilla, ek bosór fissá accíl de ibar dóilla. Étalla beggíne buzé kanuni karwai hodin. Te acá gorí tui military-re side no dibi. Nizor hók ziyán asé, yían zahér gorí zabi. Yían zahér gorí gilé, toi tolla ar héddur nuksan ói no fare, e hotá ari. Toi behétor onora share goró, ar like share goró, zeddur faro. Incállah, añára de asé ruza dóriyóre Allattú magiyum, tahajjud foriyóre Allattú magiyum, fottí báiyain di. Duwa ruza dóro, fañswa ruza dóro, 10wa ruza dóro, Allattú mago. Incállah, añárar ham mozbuti óiyore aiyér. Añára e dókot zodi, ibár zodi duniyaiye support gorédde, saát dótto zodi añára tíai zai no fari, añára dólla halot uddá tíai no fari imar. Ar horimikká tíaibar zu nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.